Prezidente Repúblika parabeniza Papa Foun Leão XIV, no iha esperansa sei hala'o misaun tuir Papa Francisco nian, hodi kontra violasaun hasoru povu no nasaun ki'ik sira. Hafoin konklave loron rua nia laran, eleitór kardeál na'in 133 hili ona Kardeál Robert Prevost nu'udar Papa foun ho naran Leão XIV, hodi sai líder foun Igreja Katólika Romana nian, troka Papa Francisco ne'ebé mate iha loron 21 fulan Abríl tinan ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta parabeniza Papa Leão XIV, no iha esperansa Papa Leão sei banati tuir Papa Francisco nia misaun durante sei moris, ne'ebé kontra violasaun oioin hasoru ema kiak no nasaun ki'ik sira iha mundu tomak. Ba povu Timor-Leste tomak, nu'udar katóliku, ha'u hanoin hotu-hotu akompaña ona Konsellu de Kardeál sira hili iha Roma, Amu Papa foun, ne'ebé sidadaun amerikanu, husi sidade Chicago iha Amérika, ho naran foun Leão XIV. Ita hotu-hotu espera de'it, konfia, papél ne'ebé Amu Papa Francisco saudozu halo iha mundu, i halo ba Timor-Leste, iha Timor-Leste, luta ba kiak sira, ba ki'ik sira, luta ba orden ekonómika mundiál ne'ebé justu, ne'ebé nia ko'alia maka'as ba terus iha Gaza, palestinu sira, nia ko'alia maka'as ba situasaun iha Myanmar, nia ko'alia ba funu ba dala barbarak iha mundu ne'e, ho forsa morál ne'ebé mai hosi Papa Francisco, Papa Leão XIV sei kontinua misaun ida-ne'e ba mundu tomak. Tanba, maske Amu Papa la'ós figura polítika, la'ós figura Estadu, i la halo polítika, maibé mensajen kona-ba dame, mensajen ba rekonsiliasaun, mensajen solidariedade ba kiak sira, ba rai sira ne'ebé enfrenta funu, konflitus oioin, ne'e importante tebes ke Amu Papa sé mak tuur iha São Pedro nia kadeira iha Roma, halo tuir buat ne'ebé ita hatene ona. Leão XIV hanesan Papa dahuluk husi Orden Santo Agostinho, Kardeál Robert Francis Prevost moris iha loron 14 fulan Setembru tinan 1955, iha Chicago, Estadus Unidus Amérika. Kardeál Prevost pasa ona nia karreira barak liu nu'udar misionáriu iha Peru, no foin sai kardeál iha tinan 2023. Papa Leão XIV sai hanesan pontífise dahuluk husi Estadus Unidus Amérika. Agostinho da Costa, Benvinda Ximenes, GMN.